Ayo teman-teman yang mau ikut silakan masuk ke dalam kereta karena keretanya sudah berangkat teman-teman. Mantap sekali. Wah, stasiunnya ini sepi teman-teman, banyak banget keretanya kosong. Coba lihat, kita masuk ke dalam. Oh, para penumpang wow, banyak kursinya yang masih kosong. Teman-teman naik silakan. Lalu kita duduk di kursi sini teman-teman. Kita mau kemana nih teman-teman? Wow, kita keretanya berangkat. Wow, tolong bantu. Wah, ada yang melahirkan teman-teman. Wow, sedang dibawa ke rumah sakit. Lihat di situ ada mobil ambulans yang membawa orang itu ke rumah sakit. Artinya orang itu lagi hamil teman-teman.